Паян Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Шупашкарти Гладков урамӗнчи тинтерех хута кайнӑ саккӑрмӗш ача садне ҫитсе курчӗ. Ытарлӑн Ачасен хаваслӑх керменӗ ят панӑ ӑна. Депутат ача сачӗсен ыйтӑвӗпе ҫӗршыв шайӗнче чылай ӗҫлет. Шупашкарти нумай ҫул хӑпартакан объекта тинех хута янӑшӑн савӑннине пытармарӗ вӑл. Алена Аршинова Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе пӗрле Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫитрӗ. Ку ыйтӑва вӑл нумай вӑхӑт хушши тишкернӗрен кунти йывӑрлӑхсене лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа ача садӗнче тӑрӑшакансем ӑна хӑйсен аллипе ӑсталанӑ ӳкерчӗк парнелерӗҫ. Ӑна вӑл пӳлӗмне ҫакса хума шантарчӗ. Ҫавнашкал парнесем малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват панине пӗлтерчӗ депутат. Юлашки виҫӗ ҫулта 23 ача садне хута янӑ. Унта халӗ 4 пине яхӑн шӑпӑрлан ыр курать. Пушаннӑ вырӑнсемпе тухӑҫлӑ усӑ курнипе 4,5 ытла хушма вырӑн тупӑннӑ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен ачасене ача сачӗсем программӑна пурнӑҫлассипе мала тухнӑ. Чӑваш Енӗн вӗрентӳ министрне Владимир Иванова Патшалӑх Думин председателӗнчен Сергей Нарышкинран тав хучӗ парнелерӗҫ. Тӗл пулӑва пухӑннисем шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисене тухтӑрсене штата каялла кӗртесси пирки ыйтрӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗренӳ тытӑмӗнчи улшӑнусене шута илсе ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлесси ҫинчен кӑсӑкланчӗҫ. Алена Аршинова ку енӗпе ӗҫленине пӗлтерчӗ. Хальлӗхе программӑна йышӑннӑ, ӑна анлӑн сӳтсе явмалли пирки каларӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.